krasna pesma, što i da je pomine. I ta pesma ne je za Skopje, vodno, majkamu, tatkomu, ne znam što tamo. Ne. Ta pesma je za mene i za tebe, Žarko. Ta pesma je za ovi što ne diga ruka, ak ja zeme, razumiješ? Ta je pesma za nas. Znači, jedno vreme bev celio, Podolčnjaci cijel bev Podolčnjak, Liljakov bev, nema foči, cijel bev Podolčnjak. I se ubacува Vlado Jaranski со неговото што и дајке по мене иде вака моментот. Седиш ти и он почиња да пее, ти не го слушаш. Од уста му читам, бе. Стоиш вака, као глуп. Не ти е. Викам, сакам да го чујам. И го пуштам на